Toop sinjen. Welkom to Programm Toop sinjen. Un vondoag frei ekj mie, daut wie hia kjennen eefach aus en eenem Living setten un eefach toop sinjen. Un wie muchten die enloden, met ons toop Gott lowen, priesen, wan wie hia sinjen. Egon haft ons waut Bibelvarsch. Jo, ekj hab hia een ut Psalm 113, woa een poa Varsch läsen. Halleluja, lobet, ihr Knechte des Herrn, lobet den Herrn, lobet den Namen des Herrn. Gepriesen sei der Name des Herrn, von nun an bis in Ewigkeit. Von Anfang der Sonne bis zu ihrem Niedergang sei gelobt der Name des Herrn. Hoch über alle Nationen ist der Herr, über den Himmel seine Herrlichkeit. Wer ist wie der Herr und Gott, der hoch oben thront, der in die Tiefe schaut im Himmel und auf Erden? Aulsoo, ekj jleew, met lowen dän Herrn, kjenn wie uk onsen Läwensstil, onse Läwensoat, daut waut wie doonen un waut wie dän Dach äwa doonen. Von zemorjes, hia en Varsch 3 uk sajcht, von Sonnenopgank bat Sonnenunjagank sell wie däm Herrn lowen. Daut bediet nich bloos, daut wie sellen gonen un sinjen un Gott lowen, sonda daut wie uk onen Wieed kjennen Gott lowen, endäm wie ons vehoolen un waut wie doonen. Gott ist gegenwärtig, lasset uns anbeten und in Ehrfurcht vor ihn treten. Gott ist in der Mitte, alle still und schweigen und sich innigst vor ihm beugen. Wer ihn kennt, wer ihn nennt, schlagt die Augen nieder, kommt, er gibt euch wieder. Gott ist gegenwärtig, dem die Cherubinen Tag und Nacht gebücket dienen. Heilig, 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 alle Engel chören, wenn sie dieses Wesen ehren. Herr, vernimm unsere Stimm, doch wir Geringen unsere Opfer bringen. Herr, komm in mir wohnen, lass mein Geist auf Erden dir ein Heiligtum neu werden. Komm, du nahes Wesen, dich in mir verklären, dass ich dich stets lieb und ehre. Wo ich geh, sitz und steh, lass mich dich erblicken und vor dir mich bücken. Daut näakjste Leet, Herr, dein Name sei erhöht. Mie jefelt daut emma wada. Waut soon oolet Leet, oba doamet kjenn wie eefach Gott lowen un priesen. Dani, Janik, reed? Hia hab wie onse Ukulele. Maun, hee haft sikj von de Ukulele metjebrocht. Een Instrument, waut maun nich jieda Dach sitten hieet, oba nu horcht wie, horcht. Herr, dein Name sei erhöht. Herr, ich singe dir zur Ehre. Danke, dass du in mir lebst. Danke für deine Erlösung. Du kamst vom Himmel herab, zeigst uns den Weg. Herr, du hast am Kreuz bezahlt für meine Schuld und sie legten dich ins Grab. Doch du stiegst zum Himmel auf, Herr, dein Name sei erhöht. Herr, dein Name sei erhöht. Herr, dein Name sei erhöht. Herr, ich singe dir zur Ehre. Zur Ehre. Danke, dass du in mir lebst. Danke, dass du in mir lebst. Danke für deine Erlösung. Du kamst vom Himmel herab, estuvieras como un grano de mostaza. Así lo dijo el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza. Así lo dijo el Señor. Tú le dirías a la montaña: "Muévete, muévete". Tú le dirías a la montaña: "Muévete, muévete", y la montaña se moverá, se moverá, se moverá, y la montaña se moverá, se moverá, se moverá. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, así lo dijo el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, así lo dijo el Señor. Tú le dirías a la montaña: "Muévete, muévete". Tú le dirías a la montaña: "Muévete, muévete", y la montaña se moverá, se moverá, se moverá, y la montaña se moverá, se moverá, se moverá, y la montaña se moverá, se moverá, se moverá, y la montaña se moverá, se moverá, se moverá, y la montaña se moverá, se moverá, se moverá, y la montaña se moverá, se moverá, se moverá. La montaña se moverá. Okay. De Boaj, dee woaren sikj wieda saten, wan wie mau Gloowen haben, daut es een kjlienet Senfkorn, sajcht Jesus. Un daut es nich onbedinjt met jemeent, daut wie een kjlienen Gloowen mau haben. Daut es, wan ekj nu saj: "Joanna, dien Surfer saul sikj mol äwa Kopp dreien", un daut passieet nich, dan bediet daut noch nich, daut ekj een kjlienen Gloowen hab. Oba waut hia jemeent es, es daut doa Krauft es em Gloowen, nä? Eene Krauft, eene onjleewbare Krauft, waut Jesus ons uk jeft. Un doawäajen kom ekj emma wada trigj un low Gott. Un daut näakjste Leet es een Jebäd, daut wie muchten emma doa bliewen en disem Hus, en Gott sien Hus. Mir gefällt das auch an dem Lied, das jetzt kommt, dass es sagt gerade, dass das auch unser Gebet ist, dass wir in diesem Haus auch, dass Gott uns aber auch die Kraft und das Vermögen gibt, immer nah an ihm sein zu wollen. Weil das, was wir wollen und das wir tun, ist ja manchmal auch unterschiedlich. Und das Wollen, das bewirkt auch Gott in uns so. Ja. Das ist mein Gebet, dass ich für immer bei dir bleib. In deinem Haus, o Herr, will ich sein für alle Zeit. An keinem anderen Ort, bei keinem anderen Gott, nur bei dir, o Herr. Das ist mein Gebet, dass ich mein Leben für dich leb. So wie du dich verschenkst, dir meine Jahre übergeb. Wohin sonst sollen wir gehen? Nur deine Worte bestehen in alle Ewigkeit. Im ganzen Dal erklingt dein heil'ger Name, o Herr. Die ganze Schöpfung singt von deiner Hände Werk, von deiner Hände Werk. ist mein Gebet, dass ich auf deinen Wegen gehe. Und weil du in mir lebst, die Welt mit deinen Augen sehe, dass man an mir erkennt, dass du der große Gott uns seine Freunde nennt. Im Ganzen alles erklingt dein heiliger Name, Herr. Die ganze Schöpfung singt von deiner Hände Werk, von deiner Hände Werk. In deinem Haus, in deinem Haus will ich sein. In deinem Haus, in deinem Haus will ich sein. Das ist mein Gebet, dass ich für immer bei dir bleib. Soo, däm Clip, waut wie junt hia fuaz wiesen woaren, aus näakjstet, wie haben doa een Leet jeschräwen, Du erhörst Gebet. Daut es von eene Jeschicht, ooda von, daut es een bät, en de Bibel schrift daut äwa Hanna, woo äa Hoat jauchzt en däm Herrn, un soo daut to Gott bäd, woo hia wieda läsen: Mein Mund hat sich weit aufgetan, meine Feinde, denn ich freue mich über deine Hilfe. Keiner ist so heilig wie der Herr, keiner außer dir ist keiner, und kein Fels ist wie unser Gott. Soo, wie woaren eemol een bät erkjläaren, woo wie opp daut jekomen sent, daut Leet to schriewen un wuarom wie daut jeschräwen haben. Dennis, wust du een bät waut sajen doatoo? See, ekj weet noch, daut wia een soo aus een kjeldra Owent, un John un ekj kjeemen han no mie, un wie hauden eefach dit opp däm Hoaten, daut wie wullen daut toom Utdruck brinjen, un wie kjeemen opp dise Jeschicht von Hanna, un woo Hanna aul soo lang jebät haft, un irjentwan erhieet Gott äa Jebät. Un dise Jeschicht bewäajd ons sea, un letzten Endes woat doa een Leet, un John säd dan: "Aha, daut es paussent, daut hab ekj met miene Schüla en de School." Ja, und wir haben das dann halt auch im Juli schon auch im Studio dann aufgenommen und unseren Videoclip auch um den Dreh irgendwann gemacht. Und während der Zeit hat uns auch diese Frage beschäftigt, wo hat Gott in unserem Leben schon Gebet erhört und wo sind wir noch ein bisschen in der Erwartungshaltung, wo bleibt das Erhören unseres Gebetes noch aus, wo, und da war diese Geschichte von Hannah auch eine so große Zusage für uns, dass Gott unser Gebet immer hört, aber zu seiner Zeit und auf seine Art und Weise auch erhört, dass es einfach auch ganz anders ausschauen kann, als wir uns das vielleicht vorstellen könnten. Und dazu wollen wir auch anregen, ja, und wir freuen uns auch, wenn ihr jetzt den Clip schaut und auch ein bisschen drüber nachdenken könnt. Ea jie dän Clip seenen, mucht ekj gaunz kort junt metdeelen, daut wie aus Exalta Jesus Band, wie schaufen aun een Projekt, een CD, wua wie aul mearere Leeda grawiert haben. Un eene gaunze Rieej Leeda schaufen wie nu aun. Aules Leeda jeschräwen ut dise Grupp. Veschiedne schriewen hia Leeda. Un daut jeft eene CD. Un CD haft noch waut aunkosten. Un wan die daut aum Hoat licht, daut du daut Projekt unjastetten must, Chartitzer es eene Kontonumma, unja Nomen Exalta Jesus, wan du unjastetten must. Wie brucken doa jetzt fa bie 20 Millionen, om daut Projekt to moaken. Un wan die interessieet, wie loden die en, om met to moaken. Oba nu, United Light. Du erhörst Gebet auf deine Art und zu deiner Zeit. Du erfüllst Wünsche, wenn sie nach deinem Herzen sind. Du erhörst Gebet auf deine Art und zu deiner Zeit. Wiels de Welt steit un wundat, soo aus ekj pilja un proow. Dee sajen, ekj hab nuscht, daut es nich soo. En mien Hoat, ekj wensch, ekj kunn sennen, Dankscheen, Har, fa dän Säajen opp mie. Ekj hab ne feine Famielje, ekj kaun schlopen en Fräd. Wie han goode Mäte, wie han ne Städ. Du jefst diene Leew un du paust opp no mie. Dankscheen, Har, fa dän Säajen opp mie. Ekj weet, daut ekj nich rikj sie, miene Kjleeda nich nie. Mien Jelt es meist aula, o Har, ekj hab die. Du best mie gaunz aum näakjsten, dee kjenn mie nich vestonen. Dankscheen, Har, fa dän Säajen opp mie. Ekj hab ne feine Famielje, ekj kaun schlopen en Fräd. Wie han goode Mäte, wie han ne Städ. Du jefst diene Leew un du paust opp no mie. Dankscheen, Har, fa dän Säajen opp mie. Ekj hab ne feine Famielje, ekj kaun schlopen en Fräd. Wie han goode Mäte, un wie han ne Städ. Du jefst diene Leew un du paust opp no mie. Dankscheen, Har, fa dän Säajen opp mie. Dankscheen, Har, fa dän Säajen opp mie. Amen. Soo, wie freien ons, daut du doabie best un daut du met ons hast jesungen hast. Un wensch die dan Gott sienen Säajen en diene Wäakj, Moot. Un denkj doaraun, wan du mol trurich best ooda mootloos best, low eefach Gott. Sinj am een Leet, saj am diene Jefeele un komm no am. Hee es doa, hee es de goode Gott, de Gott, de eensje Gott, waut ons halpen kaun. Goot, dan bat näakjste Wäakj. Un Johanna woat ons fa de Triángulo spälen.